Паяна пуҫласа Чӑваш Енре тата тепӗр радиоканал ӗҫлеме пуҫларӗ. Мир телерадиокомпани йӗркелесе пыракан кӑларӑмсем халӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта 96 тата 5 FM хумсем ҫинче янӑраҫҫӗ. Здрасте. Приветствую на Чувашской земле. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗрлӗ ҫӗршывсен пӗрлешӳллӗ телерадиокомпани ертӳҫи Радик Батыршин Шупашкарта радиостанци хута кайнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Мир канал талӑкӗпех ӗҫлекен радиохыпарлав. Ӑна Раҫҫейре кӑна мар, белоруссем, кӑркӑссем, эрменсем тата ыттисем те хаваспах итлеҫҫӗ. Малашне вӗсен йышӗнче чӑвашсем те пулӗҫ. Радио эфирӗнче вара Чӑваш Енпе унӑн маттур ывӑл-хӗрӗ ҫинчен каласа кӑтартакан передачӑсем те пулмалла. Сӑмах май, ҫак кунсенче Василий Чапаев ҫар пуҫӗпе паллаштаракан кӑларӑм эфира тухнӑ. Мир компани хатӗрлекен телепередачӑсем те чӑваш ҫӗрӗпе ҫывӑхрах паллаштарӗҫ. Вӗсен пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак кунсенче пирӗн халӑх кун-ҫулӗпе йӑли-йӗрки ҫинчен видеоматериалсем ӳкереҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа хатӗрленӗ пысӑк интервью та эфира тухмалла.